Kardeş, kardeş, kalk kardeş. Kardeş kalk kardeş. Kardeş kalk kardeş. Kardeş, kardeş. Ahval nedir? Yetişemedik beyim. Abdurrahman ölüyor beyim. Kardeş kalk. Abdurrahman, kalk aç gözler. Ana iyi misin? Ben sanki soğuk bir rüzgar bütün vücudumu kapladı. Bunca sene döneceğim umuduyla nefes aldım. Şimdi bu umut giderse yaşayacak, nefes alacak gücüm olmaz. Ben bilirim. Onu görememekten korkarım. Abi. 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 Aldım. Aldım abi. Aldım. Yiğit kardeşim. Abi. Abi. Kurban olayım aç gözlerini abi. Abi. Ha gayret abi. Ha gayret. Ha gayret. Hadi gayret. Kardeş kalk. Aç gözlerini kardeşim. Aç gözlerini. Moğol'a verdiğim 2 evladımın ardından Allah seni bana bağışladı. Siyasetinle beyliğini, kılıcınla alpliğini, yiğitliğinle de kızımın kalbini kazandın. Eyvallah beyim. Gayrı bugün benim en mutlu günümdür.